Governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura konkorda presiza halo investigasaun ba kazu bebé mate iha Sentru Saúde Likisá. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo, hato'o ida-ne'e bainhira partisipa iha debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, loron dahuluk iha Parlamentu Nasionál, kuarta-feira ne'e. Governante ne'e apoia atu halo investigasaun kle'an ba kazu bebé mate iha Sentru Saúde Munisípiu Likisá, ne'ebé akontese foin lalais ne'e, deskonfia tanba mal prátika husi estudante estajiáriu Fakuldade Medisina Jerál husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Situasaun ne'e ita labele rasionaliza kedas katak kursu sira ne'ebé estudante sira foti ne'e la di'ak, ne'e la'ós. Kazu ida ita labele rasionaliza situasaun hotu. Em primeiro lugar, atu hatete katak ha'u mós akompaña kazu ne'e. Mas ita hein investigasaun ne'ebé la'o, hodi hatete katak ne'e mal prátika ka ou buat seluk. Ne'e importante. Só agora, ita labele hatete kedas tanba bebé ida mate, depois ita rasionaliza katak ensinu superiór sira iha Timor la iha kualidade, ne'e triste, labele. Ha'u hanoin, estudante sira ne'e aprende, ne'e. Sira hatene, sira bá halo prátika, sira hatene. Mas karik mosu buat balu ne'ebé ita labele espera, ha'u hanoin ne'e mós bele akontese. Maibé, Vise-Ministru husu atu halo investigasaun ba bebé ne'e, sé maka atende bebé ne'e, to'o ikus mai, nia bele hakotu nia iis, ida-ne'e mak importante. Maibé, estudante sira ne'ebé halo prátika, ha'u hanoin sira iha preparasaun ne'ebé mós di'ak. Maibé ita dala ida tan, ita labele rasionaliza situasaun ida, hodi hatete katak Fakuldade Medisina ninia estudante sira la iha kualidade. Ne'e ha'u hanoin ne'e labele, ne'e la'ós razaun fundamentál, maibé hanesan ministru husu instituisaun kompetente halo investigasaun kle'an ba kazu ne'e, hodi alerta ba públiku katak kazu ne'e mai hanesan ne'e. Loos duni, estudante sira maka halo prátika ne'e rasik estudante sira, maibé ita labele hatete katak kualidade ensinu superiór la iha, ne'e hanesan ministru triste loos, ita labele rasionaliza situasaun ida ba situasaun outra. Prosedimentu sira tanba sira estuda medisina, sira mak hatene liu, mas dala ida tan hanesan ministru husu atu halo investigasaun kle'an ba kazu ne'e, atu aversi hatene autór importante ba mal prátika. UNTL iha kritériu ne'ebé rigorozu wainhira atu foti medisina ba UNTL. Maibé ba ensinu superiór privadu sira, sira iha autonomia atu deside, ne'e. Maibé, dala ida tan, se estudante ne'e kursu sosiál, ne'e labele foti fali kursu medisina, ne'e labele. Ita iha regras, ne'e. Ema estuda biolojia, fízika, matemátika, ne'e bele foti kursu sira ne'ebé iha relasaun ho medisina. Mas ba UNTL lae, rigorozu, labele, tanba iha kritériu ne'ebé klaru, iha KAIS ne'ebé lidera husi DG ensinu superiór rasik, haree asuntu ne'e, estudante ne'ebé tama ba kursu sira, tuir sira-nia background estudu ne'ebé iha, la kahur. Mas se iha privadu mak akontese hanesan ne'e, dala ida tan atu hatete katak talvés sira tenke haree didi'ak tanba ita labele foti fali estudante ida husi siénsias sosiais ba fali medisina, ne'e labele. Maibé tuir nia, labele fó sala totalmente ba estajiáriu sira, tanba iha akompañamentu husi médiku no enfermeiru sira iha sentru saúde refere. Portantu, akontesimentu mal prátika iha Sentru Saúde Likisá ne'e sai preokupasaun ba públiku, tanba instituisaun ida-ne'e fó risku ba ema nia vida. Nia mós husu ba parte Universidade Nasionál Timor Lorosa'e atu toma atensaun ba dosente sira iha Fakuldade Medisina Jerál, tenke orienta estudante sira ho di'ak, nune'e bainhira tun ba estájiu, labele fó terus ba pasiente sira seluk. Enkuantu kazu ne'e rasik akontese iha semana kotuk liubá, iha Sentru Saúde Munisípiu Likisá, iha ne'ebé bebé ida mate hafoin hetan sona husi estudante estajiáriu ida husi Fakuldade Medisina Jerál, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Reportajen Imaculada Tefa ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.